I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown. Get in my way and you'll be put down. It ain't your place, no, this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits. I'm losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip. You choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. Yeah. There's no mercy in this world, just hunger-thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yo, so do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor. I've got my own issues, I need a comb to get through. Don't need to groan with you, just go get your wrong tissue. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. That's it, the end of the song. Next time you'll sing along. Trust me, there's nothing wrong. I just need to carry on. Cause society's a myth, put there to make you sit. Listen to what they give. Don't ask questions, shut your lid. Yeah, don't ask questions, shut your lid. I need to run away from this and go get off the grid. Feel like my brain is overloaded, man, I'm losing it. Don't let them tell you what to do, man. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown. Get in my way and you'll be put down. It ain't your place, no, this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits. I'm losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip. You choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. Yeah. There's no mercy in this world, just hunger-thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yo, so do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor. I've got my own issues, I need a comb to get through. Don't need to groan with you, just go get your wrong tissue. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. That's it, the end of the song. Next time you'll sing along. Trust me, there's nothing wrong. I just need to carry on. Cause society's a myth, put there to make you sit. Listen to what they give. Don't ask questions, shut your lid. Yeah, don't ask questions, shut your lid. I need to run away from this and go get off the grid. Feel like my brain is overloaded, man, I'm losing it. Don't let them tell you what to do, man, they don't know shit. どうも、こんばんは、編集のたけしです。ふわっちです。本日ですね、前回キムさんとか古川さんの動画を撮らせてもらったんですけど、すみません、ちょっと動画の撮影が久しぶりでどんな感じだったっけな、どこまでやったっけな、1ヶ月半ぶりぐらいなのと、あの喉をやってるということで、ちょこっとあの調子が悪いという状態なんです。キレがないですね。キレていきたいと思います。今回その続きというところで、ね、トップ選手の射球を見てちょっとおしゃべりしていこうじゃないかと。大好評企画ですね大好評だったっけな。大好評企画もうふわっちのもう声がうるさい、ひげもぼうひげもぼうなんか一個アンチコメント来てたな。なんだったっけな、なんかむしろ射形だけ見たいのになんか邪魔だみたいな。それはもうちょっとそれはもうちょっとどうした完全シーンで食らったみたいな間違いないなみたいな、はい、まあ、という意見があるかなと思って動画を流してたら我々のコメントがあったということなので、そうです、はい、そのそういうあの僕たちを見たくない方はぜひ動画の方だけね最初の方だけ見ていただければと思うんですけど、はい、ということで今回は、はい、続きですね、野田さつき選手やっていきたいと思います。ありがとうございます。今回ですね、野田さつき選手の射形をね、僕かなり見てるので、そうか、選考会すごいですね。選考会、あの野田さつき選手の後ろで見守っていたと、はい、後ろで見守っていたからコーチボックス入ったってそうっすね、めちゃめちゃ近くで見てますもんね。 それはもう、これはもう期待ですね。もうバスもうバチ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 野田ちゃんね、どんな印象がありますか。印象って、フォームの印象ですね、うん、フォームの印象は、すごい型にはめて打ってる感じですよね、うん、あの感覚でに頼るってよりかは、うん、チェックポイントがいくつかあってそこをチェックしながらこう打ってるような、なるほどね、感覚タイプではなさそうなイメージですね、うん、僕はあの野田選手の後ろ、それこそ世界選手権の選考会の時に後ろについて、まあ野田選手、今回ね、シード枠だったのでかなりプレッシャーの方は少ない状況だったんですけど、マジでビビったのが、まずこう体入れるの、入れてここで話すのよ、このタイミングいくよ、これ心臓に悪いなあ、やったっていうの何本も見るんだけど全部普通に入るの。なもうこの時点で、じゃあ話すポイントは毎回一応一緒だったってことですね。どういうことなんだろうなんか我々の2007年ぐらいのアーチャーってもうここまで引っ張ってきてからちょっと力の使い方変えてもうバーンって打つ、ラインに乗せてから打つみたいなイメージだったけど、いわゆるクリチョンってことですよね、その我々から見ると。そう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 、俺があれ打ったら 50m 飛ぶかどうか怪しいタイミングも、もうあー話しちゃったーってやつですけど、まあ野田ちゃんもそれでも全然ラインに乗っけてくるという射形でした。やっぱり決まってんすかね。まあそれはちょっと見ていきますか。はい、ということでいきます、ね、はい、スタート野田選手とかあれですよね、非常にファンが多いですよね。え、そうなんですか。うん、野田ちゃん好き、射形面もなんかそのキャラ面もなんかすごい人気が多い。ギャップがありますね、なんか私のクールなイメージですけど。あ、確かにね、うん、すごいなんかサバサバしてるのかなって思いきや意外と話すとすごいフランクな、
これさ、なんか野田ちゃんってめっちゃ手長く見えるじゃん。うんうんうん。だから野宿も長いのかなって思うじゃん。うん。意外と野宿短いんだって。へー。どんぐらいって聞いたらわからないですけど、野宿短いですって言われる。みんなと比べて。野田選手170センチあるんで。でっけえ。身長いいっすね、高いのは。やっぱりその、押し手はもうセットアップして、アンカリングしていくのに全然こう動きがないところを見ると、うん、引き手がその位置で離れたとしても緩まなさそうですね。いやもう完成してるってことだよね。うん、で、やっぱりでも目でチェックはするんですね、このトップ選手でも。そう。ちゃんとね。皆さんぜひ。ここからこう顔の位置と肩の位置が動かないっていう珍しいっすね。ああ確かにそうかもね。その結構ちょっとこうあ肩が入りつつ持ってきたりとか顔がちょっと若干ねお向かいさんになったりとかしがちですけど、お向かいさんなんか俺結構特徴的だなって思うのは一回ここで入れて打った後にももう一回こっちに伸びてこうするそれもはやもう飾り身ですよそれも、うん、ここからこのアンカリングがすごい非常にブレないというかがっちり入ってるよね。がっちり入ってる感じですよね。多分あれですよね、なんか伸びる方向の延長が今動いてる感じなんですかね。そのうん、なんていうんですか、まあ、当たり前のこと言ったように今言っちゃいましたけど、そう、そうかもしれない。余韻がこうなってるっていう、ここから肩と顔の位置関係は全くブレこう変わることなく持ってきて、うん、引き手で調整してってのかな。真似はできない。ああそうだね、真似はできないな。本格的なやつ。ちなみに好きなグミはペタグミです。ペタグミ、うん、初めて聞いた。俺あの怪獣みたいなやつ。へえ、美味しいんですね。あ、俺さ、あの昨日食べてた。ああ、ちょっとこんぐらいの。そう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 。カメラワーク下手くそ、すいませんこの押して欲しいですね。変えて欲しいかも。いや、押しても引き手も欲しいよ。なんか誰の射形が一番かっこいいって言ったとき、野田ちゃんっていう人結構多いもんね、今。かっこいい、かっこいいっすよね。基本に、何が基本かってやると、いろんなね、こうやり方があると思うんですけど、これはもう非常に、基本に忠実というか、癖がない。真似したくなる。めちゃくちゃ練習したんだろうな。めちゃくちゃ練習したんだろうね。めちゃくちゃ練習したんだろうな。この間その全日本ターゲットの時はあれだったよね。前半3-4 3-4 7-6。え、そんな打ってたんですか。うん。え、全長全長ですか。そうそうそう。あれ。3-4-5ですね。すごいっす、ね、日本記録が82だったんで。ああ、前半で後半がっていう話でしたね。そう、でも野田ちゃん胃持ってないって言ってたね。言ってましたね。なんか5エンド目終わった時にマイナス15だったんよ。で終わってからもうマイナス15で6エンド目60件みたいな。すごい、ね、マイナス計算なんですね。70もマイナスの時代って言って通常。やっぱり鼻ついてないんですね。でもさ、この人はこうボンっていうのってさ、なんかこうキムさん事故みたいな感じするよね。このこう肘上がりながら切っていく感じが、上がりながらっていうかある程度上がって、確かになんかその肘のアップダウンというか、なんていうんですかね、弓の動きがキムさんに似てる。やっぱ最後グッて上げるんですね。鼻よりもやっぱ大事なところがあるんですね。うん、アンカーとかアンカーの位置、うん、弦がこう鼻につ
つけなきゃっていうよりかはこっちの手の方の位置が大事そうなんだなっていう癖ですよ、完全に癖を思う。俺もやれ、金子さん出てきた、俺もやれ。打つと速くてカメラ追いつかないっていう。いやうまいね。緊張した場面でどういったミスが出るんですかね。ね、やっぱり長くなる、なんか長くなってなんかこう球とか球の外側が多くなっていって銃入らんくなって我慢できるか我慢できないかみたいなっていう感じだったな。この間の試合見てたらそれでももちろんうまかったけどね。銃とか入り始めるともう止まんねえ。そう、それこそ野田選手と上原選手と、アグ選手、アグちゃんの3人の的だったんだけど、もうおのおの銃入り始めると止まんないみたいな。1日目は中村選手と一緒で、ミキティと一緒で、ミキティの矢とアグちゃんの矢、あの野田ちゃんの絵がすごい似てて、どっちみたいな、どっちでも、どっちでも、どっちでボン、はい、でもなんかさ、左の球と右の球とかに入るとさ、もうさ、ちょっと責任感あるじゃん、斉藤直しさんの。いや、やっぱ上手ですね。どうですか、まとめてください。まとめると、はい、やっぱり押してのこのチェックポイントと、うん、それからブレないこの体幹の強さ、はい、肩の位置と顔が向井さんにしないと、うん、あとこの引き手がこうもうその後どうなってもいいような引き手して押し切ってくる、押し手に してるっていうのでなんていうんですかね、セットアップまでに 90% 以上こうもう完成させて打ってるっていうような酒なんじゃないかなと。ここまでの完成度で素晴らしい。でもうあの打ってるっていう感じですよね。ありがとうございます。さすが元ジュニアナショナルチーム恥ずかしいやっぱり野田ちゃんを見てるとセットアップまでの作業っていうのはすごいグリップもちゃんと見ながらセットしたりだとか、うん、その後しっかり目の高さまで上げて下ろしてきて、それまた押しても決めてからアンカリングしてっていう、そのセットアップまでの動作がこういかに大事かっていうのをすごいこう教えてくれるようななんか射形でしたね。はい、はい、ありがとうございます。ありがとうございます。あれですよね、名前はさつきだけど性格はメイン。あ、なんかそれって言ってましたよね。言ってましたね、言ってましたね。あとエアフォースワンの白を履いてるイメージあるよね。確かに。俺あの野田ちゃん見てはいいなと思ったのこのサングラスをここに。あっ、これね。いや、今までその我々はなんかこのね、サングラス後ろにかけるかぐらいじゃな、うん、だったんですけど、うん、ここにこうかけて、ちょっといただいたなと思って。このね、チェストガードの紐のここ、あ、いいなと思って。おしゃれですよね。おしゃれ。おしゃれ。おしゃれ野田ちゃん。はい、ということでですね、今後のね、あんちゃんいませんよ。はい、ということで、野田選手の会話終了ということで、ありがとうございました。ありがとうございました。最近動画の更新頻度が非常に落ちてきて、ダイナスティ、大変苦しい時期に入っております。大変に苦しい時期に入っております。本当に、頑張りますので、はい、頑張りますので、これからもよろしくお願いします。注文をよろしくお願いします。お願いします。